Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа русбарҭеи аԥсабара ахьчареи аекологиеи рзы аҳәынҭқарратә еилакеи рхаҭарнакцәа иахьа Очамчыратәи амшын баӷәаза аҟынтә амшын ихылеит, аԥсыӡкыҩцәа уи иазышьақәыргылоу аԥҟарақәа ирықәныҟәо-ирықәымныҟәо ашьақәыргыларазы. Иахьазы ареспублика амшын иахьаҵанакуа акамшьы иаркуеит Ҭырқәтәылатәи аӷбақәа 16. Убри анаҩсгьы рхыԥхьаӡара маҷым иркуа аԥсыӡ аус ахьадыруло анаплакқәа рышҟа иназго аӷбақәа. Урҭ зныкала ишьҭырхырц рылшоит 50 тонна инаркны 200 рҟынӡа аԥсыӡ. Ҳаӷбақәа ааргон абра Аԥсны, нас абра Аԥсны иркуа аҷыҷмаса, хамса аҷыҷмаса ами нас, хамса мацароуп, аҷыҷмасоуп иркуа. Убри иркуа аԥсыӡ зегьы џьаргьы ицаӡом, абра азауадқәа рҿы ирлагон, ахәша алырхуан, ашыла алырхуан. Агәаҭара мҩаԥызгоз еилыркаауан акаԥданцәеи аԥсыӡкыҩцәеи рхаҭара шьақәзыргыло ашәҟәқәа рымоу-ирымаму. Иара убасгьы игәарҭон аԥсыӡ акра азин рызҭо адокументқәа. Хадаратәла Аԥснытәи амшын аҟны аԥсыӡ зкуа Ҭырқәтәылатәи аӷбақәа роуп. Дара еиқәыршәоуп акамшьи аҽеизган иахьыҟоу злеилыркаауа амыругақәа рыла. Аурыс пограничникцәеи ҳареи аиҿцаара ҳамоуп, дара иҳарҭоит убри аҩыза алшара рыӷба ҳақәтәаны аӷбақәа ргәаҭара. Хымԥада апограничникцәа иазгәарҭоит, иалыркаауеит агха ҟазҵақәоу, избанзар уи аҩыза атехника рымоуп дара аҟәараҟынтәи абарҭ координатла иахьыҟоу гәарҭоит. Иангәарҭалак, нас дара апротоколқәа ҩны иаҳзаарҭиуеит, убри ала ҳарҭгьы иҟаҳҵоит алкаа. Лахь заҭатәу лахь иаҳҭоит, аҟәрышь зыршәатәу аҟәрышь иҳаршәоит. Очамчыра араион иахьаҵанакуа аԥсыӡ ркуеит амшын аҟәара 10 километрак инацәыхараны, амшын иҭырго аԥсыӡ аӷбақәа ирықәырҵоит. Аӡыни ааԥыни ареспубликаҿы аԥсыӡ зларкуа акаҭақәа рыла ауп, дара аекологиа аԥхасҭа арҭаӡом. Убри анаҩсгьы, акамшьи анаҩс ари акаҭа егьырҭ аԥсыӡ хкқәа ҭалаӡом. Акык-ҩбак ҭашәаргьы, уи аԥсыӡкра аԥҟарақәа еиланагаӡом ҳәа рыԥхьаӡоит Аԥснытәи аекологцәа. Акаҭала иукуа хамса заҵәык ауп, егьырҭ аԥсыӡқәа уи ала иузкӡом. Ахамса, нас, ара Аԥсны ҳара ҳҿы ирымкыр, ақырҭцәа иркуеит, аҭырқәцәа иркуеит. Аԥсны аиҳабыра иҳаҩсыз ашықәсазы ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны, аӡыни ааԥыни Аԥсны 27 000 тонна акамшьиа акра азин ыҟоуп. Убри ахьтә 15% Урыстәылатәи аӷбақәа рыла амшын иҭыргар ҟалоит. Егьырҭ зларкуа Ҭырқәтәылатәи аӷбақәа рыла ауп, Аԥснытәи аԥсыӡ аус адызуло анаплакқәа реиҳабацәеи дареи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Дара анаплакқәа быжьба ыҟоуп. Иазгәаҭатәуп Ҭырқәтәылатәи акаԥданцәа рганахьала аԥсыӡкра аԥҟарақәа анеиларго шыҟоу, убас ааигәа аӷбақәа акы Ҭырқәтәылаҟа ирхынҳәын. Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа русбарҭа ахаҭарнакцәа ирҳәеит, уи азы анаплакқәа рнапхгаҩцәа аҽԥныҳәа шыҟарҵо зны-зынла, аха азакәан еилазго дахьырхәтәуп. Акаԥдан знык азакәан еилеигазар, 3000 мааҭ ахараԥса иршәахоит. Аҟазацәа изларҳәо ала, иҳаҩсыз ашықәс азы аасҭа сынтәа акамшьиа ахыԥхьаӡара еиҳауп. Иахьазы амшын иҭыргахьеит 10 000 тонна инарыцны. Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа русбарҭеи ареспублика аекологцәеи рхаҭарнакцәа ас еиԥш агәаҭарақәа рымҩаԥгара иацырҵоит март мза нҵәаанӡа. Усҟаноуп аԥсыӡкыҩцәа акамшьиа амшын аҭыгаразы ирзышьақәыргыло аамҭа анынҵәо. Даур Инаԥшьба, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.